Kalwedo. Halo basudara samua, baku dapa lagi deng beta. Oke, saat ini beta punya satu konten menarik yang ingin beta sampaikan buat teman-teman. Nah, kali ini beta ingin sharing, ingin berbagi, atau ingin memberi informasi bagi katong samua. Siapa saja sih yang pernah menjadi wali kota di Kota Ambon ini? Nah, masih dalam nuansa hari ulang tahun ke-444. Nah, semua orang juga masih sama-sama mensyukuri, bersama-sama dalam euforia kemeriahan HUT Kota Ambon. Nah, saat ini beta mo ingin tanya, kira-kira basudara dong tau seng, siapa saja pejabat atau siapa saja yang pernah menjadi wali kota di Kota Ambon? Nah, di video ini beta ada bertanya kepada ade-ade yang masih sekolah maupun ada juga teman kerja. Nah, beta tanya minimal tiga sajalah, siapa saja yang pernah menjadi wali kota. Seperti apa jawaban dari mereka? Ini dia jawabannya. Ya sudah. Sapa bisa jawab ini? Sapa bisa sebut tiga nama wali kota yang pernah jadi wali kota di Kota Ambon? Bapak Rizal Manambesi. Sapa lai? Almendo Siahaan. Sapa? Sapa lai? Tiga sa. Sapa? Sapa? Iya, Pak Yop. Nah, dia su bantu. Dua, sapa lai? Yohanes su batul tu. Yohanes. Kurang satu ini. Tadi tu Yohanes su batul, tapi lupa fam. Seto Marga tu. Sapa? Yohanes Yahaya. Dong kelas berapa? Kelas 9. Kelas 9, kelas 9 tu kelas berapa? Kelas 3 ka? Iya. Oh iya, kelas 3. Oh iya. Sekarang beta mo tanya dong. Ini kan baru abis ulang tahun Kota Ambon to? Dari dong ampa, sapa bisa sebutkan tiga nama wali kota yang pernah jadi wali kota Kota Ambon? Jawab yang dong tau sa, sapa-sapa. Siapa? Makanya lupa ka e? Iya. Ka gugup ka? Oke deh, sip, danke. Ada dong kelas berapa? Kelas, iya, 11 to? Iya. Ya, itu garis dua. Beta mo tanya deh. Dong tau seng wali kota sapa-sapa seng su pernah jadi? Tiga sa. Yang pertama Bapak Rizal Tuana. Bapak Rizal Tuana Pesi. Sapa lai? Ih, dong bantu, sapa? Cuma itu sa yang dong tau. Oh, yang tadi, iyo, barang Pak Rizal jua dua periode to? Iya. Danke. Dong kelas berapa? Kelas 11. Kira-kira dong dua bisa sebutkan seng wali kota yang pernah jadi wali kota di Kota Ambon? Yang sekarang sapa? Yang sekarang sapa? Nah, Pak Rizal Tuana Pesi. Lalu sebelumnya? Siap, danke. Oke, dong kuliah semester berapa? Semester 1. Oh, baru semester 1. Iya. Oh iya. Dong bisa sebutkan seng nama-nama wali kota? Tiga sa. Ini semua pendatang. Pendatang. Oh, iya sudah, tapi wali kota yang sekarang sapa? Mantap, danke. Kaka tanya sadiki. Ya. Kaka bisa bantu ka seng sebutkan wali kota-wali kota yang pernah menjabat di Kota Ambon? Tiga sa. Wali kota yang pernah menjabat di Kota Ambon. Termasuk yang sekarang. Termasuk yang sekarang. Rizal Tuana Pesi. Ya, satu. Ya. M.J. Papilaya. Dua. Satu lagi, kaka. Satu lagi. Habis, mungkin itu saja yang beta ingat. Itu saja yang ibu ingat. Oh iya. Danke. Iya. Nah, oke. Seperti itu. Kita bisa tarik kesimpulan sih. Orang akan mengenal wali kota sesuai dengan zamannya dia, apa namanya ya, ya sesuai dengan usianya dia lah, begitu. Misalnya beta dari mulai SD itu wali kotanya Pa Deki Wattimena, pergantian ke Pa Yohanes Sudiono. kemudian ada Pa Kristana Saleh. Nah, kemudian ada Pa Yopi Papilaya, masuk ke Pa Risat Louhenapessy. Nah, jadi karena beta hidup di zaman itu, maka beta pasti ingat. Nah, kalau ade-ade yang mungkin baru SMP, SMA, ya mungkin mereka hidup, apalagi SMP dan SMA ini, mereka hidup kan di zamannya Pa Risat Louhenapessy yang dua periode ini. Nah, mungkin mereka agak sulit ya, agak sulit mengingat siapa yang sebelumnya. Beta tidak mau membahas mereka, apa, dorang pelajarannya dapat di sekolah atau tidak tentang itu, itu tidak. Seng, beta hanya ingin mau tahu bagaimana, apakah katong yang warga Kota Ambon ini tahu seng, itu aja sih. Jadi beta rasa itu menarik sih. Mungkin bagi basudara juga bisa jadi informasi yang, ya mungkin su lupa atau mungkin juga memang seng tahu, iya, sapa saja sih yang su pernah jadi wali kota. Nah, itu. Nah, informasi jelasnya, nah, ini dia. Oke, jadi seperti itu, basudara, itu nama-nama wali kota yang pernah menjabat di Kota Ambon. Oke, semoga itu jadi informasi buat basudara semua. Jadi, beta kan cuma tahu hari ulang tahunnya saja, tanggalnya saja ya, tapi kalau bisa beta juga kenal lagi siapa wali kotanya. Seperti tadi, ini juga ada ade-ade yang baru datang dari daerah lain ke sini, kuliah di sini, ya kan tidak tahu lah sekarang siapa wali kotanya. Seperti itu dia beta punya video kali ini, dan semoga bermanfaat, semoga bisa menjadi informasi juga bagi basudara semua. Oke, sampai baku dapa lagi di lain kesempatan, di video-video menarik lainnya. Tetap pasti deng beta. Dan jangan lupa subscribe, ya. Hawedo. Selamat tahun. Yang ke? 444. Mantap, siap. Selamat ulang tahun Kota Ambon yang ke-444. Selamat ulang tahun Kota Ambon. Semoga Kota Ambon semakin maju. Mantap. Jadi kota-kota yang terbaik di Indonesia. Doa yang terbaik selalu par Kota Ambon. Selamat ulang tahun Kota Ambon. Ya, danke. Kota yang bersih. Oke, amin. Halo, basudara yang di Ambon. Saya Obi Mesak Nubatonis. Pokoknya yang di Ambon jangan lupa like dan komen dan subscribe YouTube channelnya Domi Yotleli. Oke, terima kasih ya.